Ayan, kabsa. Kabsa. Wow, sarap. Kabsa na. Kamayan si ka, kidaghan gold. Kabsa. Okay, yeah. Oh, kabsa. Ano pa? Saluna. Ito. Saluna. Wow. Ang sarap naman. Saluna, yung pan sa ating gulay. Ah, kaibang gulay sa Yan, kanila oh. no? Dagkuag iwa. Dagko, hiwa na. Yan ang gulay nila. Saluna yan. Ay, may chicken man yan, day. Ah, Saluna chicken. Ah. may mushroom. Wala yan, mushroom. Ay, ano yung itim? Lemon na, ano, black lemon. Ay, okay. Yung ibulad na. Black lemon. Nakarang yaw. Okay. Karang pagyaw-yaw. Sarap. Bye.